Et voilà, bien sûr, c'est jeudi soir, c'est le www.radiomaurice.com. Zot konn tre bien, tou le zedi, mo la, zot, à partir de 19h sur l'onde, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice, pou zot kabane sega, kouma zot konn tre bien, nou kabane tou le zedi. E zot vinn dan mo kabann, e mo, bien sûr, mo amenn zot kabane sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio. Tranble pa per, mouye napa tranpe, e sa se samdi swar. Me azordi nou pou kabane. Mardi, zot vinn dan mo metro, mo amenn zot dan zot retro. E bien sûr, le jeudi soir, se kabane sega, tranble. Nou ale toutswit. Un salut à tout le monde qui sont là présents déjà à travers le www.radiomaurice.com du côté de la radio. Nou fer enn koukou à Françoise, Annabelle, Basco, Diana, Clara, Sylviane et aussi à Jocelyne, Sheila, Tizak, Prosper, Christine, Jason, Dodo, Nathalie, et bien sûr à Frances, et bien sûr à tout le monde qui est là présent à travers la radio. Mo swet zot tou enn salut, enn koukou, voilà. Kouma zot konn tre bien. Mo vini, li vini, tou le zedi swar. Eh wi, zot konn dans sega, sa bann ti Morisien la. Sa se sir e sertin. Pena zes, kouma nou dir. Et voilà, mes chers amis, c'est le www.radiomaurice.com. Un salut à Maria Prosper, un salut à Annick Saint-Paul, à Jancy Sigoulam, Béatrice Rayou, un salut à zot. E pa bliye de partager la page, mes amis, pa bliye de partager la page. Nou ale anba filao pou koumanse toutswit ce soir. Alors, sur l'émission de Kabane Sega. Et voilà, un petit son par ici, un petit son par là-bas. Alors, on va mettre son partout. Alors, nou retir le son. Bienvenue à zot. Sister Vanessa, du côté de l'île Rodrigues en place. Hey, salut, sister. Et Véronique Lamour, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Voilà, la, nou ale. Anba filao. Un salut à Richard Verlop, du côté de l'île Maurice. Rico Claire, salut, vraiment, nou gagn Rico et Richard sur la playa ce soir. Bienvenue à zot. Un salut à Josie Lachman, Patricia Daniel, bonsoir à toi et bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. L'émission, c'est Kabane Sega. Pas oublier de partager la page, mes amis, invitez vos amis. Un bonsoir et bienvenue à Marie-Dorine. Et ouais, Rico Claire, Mister J dans la place. Ah, sa, to konn tre bien. Marie Revol, salut à toi. Tyson, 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 oh, Tyson. Tyson Azemout, salut à toi. Et un salut, bien sûr, un salut à Jamaica, le graveur. Salut à toi, Jamaica. Bienvenue à travers les ondes. Juliette Tipung Plèche, salut à toi. À José Lito, le poigneur, bonjour. Eh oui, mo bizin dir une bonne écoute aussi à toi, Jamaica. Bonne écoute à tout le monde qui sont là présents ce soir. Nou pou kabane sega. Et c'est ça, Annick Saint-Paul. Allez, balancez et dansez, kabane ce soir. Ah ah. Koze li dir. Et oui, bien sûr, Lerin pou Zigile ce soir, de Elisa Marie. Salut à toi, Elisa Marie. Et Lucette Tayama, bienvenue à zot. Juinette Permal, Ibrahim Rajab, salut à toi, salam alaikum, mon frère. Comment tu vas, mon frère? Annabelle Ravaton, salut à toi, Annabelle. Un salut à Marie-Jo du côté de Rome. Buonasera. Ciao. Un salut à David Sitaoul. Salut à toi, David. Ale, boner, boner, nou ponpe, nou ponpe, nou gonfle larou pou nou kapav roule. Un salut à toi, Ibrahim. Un salut aussi à Lindsay Onis. Mo zwenn enn ti fam ki ti ape marse, mo dir li monte. Li mont lor, mo gard li trap mo gidon, mo koumans pedale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Abe enn dimans mo ti ape roule lor mo bisiklet. Mo zwenn enn ti fam ki ti ape marse, mo dir li monte. Monte. Li mont lor, mo gard li trap mo gidon, mo koumans pedale. Anou ale, anou ale, anou ale, ziska mo larou finn degonfle. Abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, abe ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Ponpe, ponpe. Un salut à Française Drave, salut Mauve, salut à Gaël Arayo et salut à Clo-Clo, salut à toi Clo-Clo, et aussi Cœur Créole, salut. Coucou, mo vini, me to fini vini. Ankor pli divan. Mo dir li, madam, ankor pli divan, sa li tro riskan. Li dir mwa, pa ezite mo garson, si li a degonfle, nou a ponpe. Lor lamontan, mo dir ti madam. Eski zot pe ponpe? Eski zot pe ponpe? Juliette, Elisa, mo sir zot pe ponpe. Et aussi Yannick pe ponpe, Cœur Créole pe ponpe. Véronique Lamour, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe. Anne-Lise Manon, du côté de Crolles. Salut à toi, Anne-Lise. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. C'est l'émission Kabane, mes amis. N'oubliez pas de partager la page. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe. Et voilà, Elisa, al ponp larou trin. Ponp larou trin, Elisa. Ponpe, ponpe, ziska gramatin nou ponpe. Abe ponpe, abe ponpe. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Takouye. Ponpe, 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 ziska gramatin nou ponpe. Hey, mama, koumsa mem. Koumsa mem nou al li. Le www.radiomaurice.com. Et voilà une des rares chansons, mes amis. Écoutez musicalement. Bien sûr, super t-shirt. Merci. Et bien sûr, t'es la bienvenue, Véronique Lamour, t'es la bienvenue. Sindel Georges, salut à toi Sindel, comment tu vas? Et Christine Raker, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. L'émission, c'est Kabane Sega. Un salut, bienvenue, Mohamed Safik, sœur Fali, salut à toi. Un salut, bienvenue à Kevin Apana. Un salut à toi, Kevin Apana. Ah, se Kabane Sega ce soir, zot dan mo kabann. Mo pe amenn zot kabane. Un salut, bienvenue à Moon Arjun. Et aussi un salut à Titrasen Arjun. Salut à zot. À Jason McIntosh, bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Kabane Sega, nou ale. Un salut, bienvenue à Kanen Naidoo. Salut à toi, Kanen. Et sans oublier Lady J. Salut à Lady J. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, zot konn tre bien La Gloire. Ekout sa sante la tre bien. C'est sur le www.radiomaurice.com ki ena La Gloire. Ekout sante la, zot pou konpran li. Un salut à Gars Sidburn, salut à toi. À Désiré Levette, salut à toi aussi. Mo konn zis lamour avek soley ki donn nou saler. Pe rod de rezon, alor natirel li vinn pli pa bon. Tanki pou manze, kan to vant inn plin, to pou satisfe. Apre to vinn rod ankor. Apre manz diber, lensay toultan ti lavant fami. Pa pe kritike, nou tou kone lavi li parfe. Me get lespri malin, pe rod depas seki pli rize. Apre revinn premie. Zistwar la li inportan, sa nou tou kone. Lao paradi, isi anba se lanfer. Et voilà, nou accueille chaleureusement Ti Moustique à travers le zone. Salut à toi, Ti Moustique, bienvenue. Comme toujours, t'es là présent. Ah, oh, t'es là, Réunion, lé la. Un salut à Laila, à Marie et Moutou. Salut à toi, Laila. Enn sali, bienveni a Pixidas, sans oublier les trois M, Mila, Menon et bien sûr Meven. Un salut, bienvenue à Gilda la Violette. Salut à toi, Gilda. Avek soley ki donn nou saler. Pe rod gerizon, alor natirel, li vinn pli pa bon. Twa ki pou manze, kan to vant ena plin, to pou satisfe. Apre to vinn rod ankor. Ape pa diber, plin sal toultan ti lavant fami. Pa pe kritike, nou tou kone lavi li parfe. Me get lespri malad, pe rod depas seki pli rize. Apre rod vinn le premie. Zistwar la li inportan, sa nou tou kone. Lao paradi, isi anba se lanfer. Zistwar la li revoltan, sa nou tou kone. Me get lespri malad, pe rod depas seki pli rize. Zistwar la li inportan, sa nou Un salut, bienvenue à Gaby McIntosh. Salut à toi, Gaby. Quel plaisir de vous voir à travers le www.radiomaurice.com. Salut à toi, Marie-Michel. Welcome to the show. Marie-Michel is from UK. Exactly where are you, Marie-Michel, in the UK? Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li. Si nou fer lerer, mo frer, fode pa ki nou retourne. Lavi aster, mo ser, divan ki nou pou gete. Lavi enn karma, mo frer, enn tan ki pa le konpran. Kan zwazo la finn mor, fourmi ki pou vinn manz li, wayoy. E mwa, personelman, nou pou al fer enn koukou a tous les auditeurs et auditrices ki finn branche atraver la radio ce soir, mes chers amis. Ah ouais, c'est super ki zot la. Ah ah, Marie-Michel, Caterham, Caterham, sorry. Welcome to you. E mintnan, nou pou al du kote de Rodrig, enn sante ki zot pou tann premie fwa, zot pou tann premie fwa isi, exclusive sur le www.radiomaurice.com. Enn sante de Koulja. Nou pou zwe de sante de li ce soir, tre nouvo, pa ankor zwe atraver la radio, pa ankor mem sorti. Alor donk, zot ena le privilez d'écouter bann sante ki pa ankor sorti, ki ankor dan moul, ki ankor dan moul, ki pre pou sorti. Donk, vwala, les nou al ekoute Pli Vre Solda de Koulja. Et voilà, c'est parti, c'est à zot. Exclusivement sur l'émission de Kabane Sega. E avan mo fer sa, mo fer enn salut et bienvenue à Yovan Merde. Salut à toi, à Yovan. Allez, Pli Vre Solda, Koulja. Un salut à Rosie Rabot. Un salut à toi. Nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Hey, nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Sega, ragga, dancehall, se bann zanfan reggae. E parey zot mama, zot devwar serman verite. Aster la bann ki fer li pe bizin konsiantize. Pa fer li avek leta despri pou gagn get koup dan bouze. Hey, amenn li an paralel avek verite. Bizin evolie, me pa lespiritialite retrograde. Kouma reggae lor li, les verite gagn veikile. Sa pa pou anpes nou danse. Dancehall pa ve dir abiy touni. Ragga dancehall pa ve dir lazenes fer ninport kwa lor lari. Mwa mo'nn aprann ki ragga egal debrouyar, alors debrouye, debrouye, debrouye. Nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Hey, nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Hey, twa ki fek debouse, twa pe pans pou avantir dan lamizik. Non pa nek swiv sa ki to trouve, port atansion, atansion, to gro pas akote. Hey, lamizik li la pou amenn pozitivite, non pa pou promot sekswalite, sirtou pa pou fer sa ki Satan oule. Yow, yow! Consciousness. Yow, yow! Consciousness. Brr. La mo pe adres mwa avek twa ki toulezour pe promotion sa lansegnman bouti sek. Eski to pou kontan kan to tifi pou grandi pou vini pou dir twa papa, mo pe al dan enn program bouti sek? Eski to pou ay kan to pou trouv li pe bouti sek lor tou labraget, lor tou labraget? Eski to pou ay kan to pou trouv bann vwayou ape bwar so dilo dan fet, so dilo dan fet? Nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Hey, nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Pa pe vini pou dekouraze, plito pe vini pou konsiantize, pou fer tou dimoun kone ki lamizik la pa'nn fer pou zwe. Pa pe vini pou dekouraze, plito pe vini pou konsiantize, pou fer tou dimoun kone ki lamizik pa'nn fer pou blasfeme. Pa pe vini pou dekouraze, plito pe vini pou konsiantize, pou fer tou dimoun kone ki lamizik la se nou metie. Pa pe vini pou dekouraze, plito pe vini pou konsiantize, pou fer tou dimoun kone ki lamizik la dimann respe. Seki ragga, dancehall, se bann zanfan reggae. E parey zot mama, zot devwar se amenn verite. Aster la bann ki fer li pe bizin konsiantize. Pa fer li avek leta despri pou gagn get koup dan bouze. Nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Hey, nou le plis vre solda, nou le plis vre waya, nou le plis bann ki pe vinn fer li lor non Jah, nou le plis consciousness. Nou bani sa timing, fer lamizik baz lor sex. Yow! Cool Jah Oregon solda. Aha! More consciousness. Yeah, man! Et bien sûr, si zot anvi ekout enn ti sante sur cette émission ce soir, alors, sa ki zot bizin fer, fer enn ti texto lor mo WhatsApp, qui est le 0044 78 81 76 42 34. Alors, sa ki zot bizin fer, zot avoy mwa enn ti texto. Alors, lor sa nimero la, c'est le +44 78 81 76 42 34. Et maintenant, nou pou al ekout ankor enn fwa Cool Jah avek enn ti nouvo son, ki, bien sûr, c'est pas encore connecté, c'est pas encore connecté à travers l'île Maurice, à travers Rodrigues, à travers partout, mais li pe konekte l'émission Kabane ce soir. Donc, kouma zot konn tre bien, sa bann ti sante la, pa ankor, on va dire, met sur le marché. Alors donc, on a le privilège d'écouter les chansons ici sur l'émission de Koz Zot. Alors donc, voilà, Cool Jah, Sans la médisance. On y va. Yow, yow, yow. Cool Jah Oregon solda, ride it with him. Kalomniater, nou vini pou bril, bril, bril. Big up Lom Tosco. Yeah, man. Hey. Médisance. Mesie, seki to prese pou rakonte la? Lamedizans se enn gro pese. Pa konfirme to labous seki to pa'nn trouve to de lizie. Kalomni pou gagn brile. Dan to labous sa ti lalang, li kapav fer bel dega. Si li nek pas so letan blablabla. Enn lalang ki pa konekte avek leker la, se enn lalang ipokrit sa. Prezerv to lalang dimal, parski si to pa konn servi to parol isi-ba lao, Bondie pa pou exos twa. Alor aret pas letan ranz koze pou bles to sanblab, parski Bondie ape get twa. Fer sir seki to prese pou rakonte la. Lamedizans se enn gro pese. Pa konfirme to labous seki to pa'nn trouve to de lizie. Kalomni pou gagn brile. Si to enn kolporter, to abitie pas partou, rod move nouvel pou saye. Inn ariv ler pou aret sa. Si to enn konsomater, kraz piman dan enn resipian, zot to kraz. Nou salut, bienvenue à Tisha Zumba. Salut à toi, Tisha Zumba. Et aussi un salut à toi, à lui et Beaufort. Salut à toi. Lamédizans enn gro pese. Pa konfirme to la. Un salut et bienvenue à Ashou Acha. To delizie, kalomni pou gagn brile. Deryer sak aksion bizin ena enn motivasion. E twa ki fer to pe repann, konfirm, afirm, veikil move linformasion. Lom ki abes lezot, li abes limem, me lom ki elev lezot, Bondie pou elev li dan dimansion. Allez, sur www.radiomaurice.com. Sa son la, Lémidians. Mr Cool Jah. Mesie, seki to prese pou rakonte la? Lamédizans enn gro pese. Pa konfirme to labous seki to pa'nn trouve ek to de lizie. Apar Bondie. Et voilà, bien sûr, apar Bondie la. Sa la, Lémidians, sur le www.radiomaurice.com. Si zot tann li premie fwa, zot finn tann li isi atraver le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio ki la avek zot tou le samdi, à partir de 17 heures sur Londres, 18 heures sur l'Europe et 20 heures sur l'île Maurice, pour l'émission de Kot Zot. E nou la le mardi soir, que sur la radio. Alors donc, un salut à l'émission de Métro Rétro ki la avek zot mardi soir. Ouais, mardi soir, c'était super. Et merci encore pour les participations et tout le monde qui était là présent, ki finn branche atraver lezond. Et aussi, nou la le jeudi soir pour l'émission de Kabane Sega ki mo akeyir Bernard Berti Lapierre. Salut à toi, cousin. Salut à toi, Lokam. Salut à toi, Zone des Îles. Bienvenue à travers lezond. Et aussi un salut à Sheila Nike. Salut à toi, Sheila. Et sans oublier Jocelyne. Salut à toi, Jocelyne Cotte. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Et bien sûr, zot konn tre bien, se enn sante ki pa ankor termine. Me li pou termine biento. Marse kot a kot dan lavil, lame dan lame nou ape chill. Bling bling, stilize ala masinn. Si napena klas, napa vinn. Ton TikTok, boukou ape following. Ena boukou Mr Castel. Request lo pending. Et bien sûr, Iseyo du côté de Rodrigues. Biye, zoli talon, zoli ring, zoli seve natirel. Un salut à Assim Prince. Salut à toi, Assim. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. Zoli zong, zoli piercing. To ena sa ti zafer ki fer mwa kontan. Un salut et bienvenue à Marianne Benifé. Dan to demars, dan to lamars, to inik. To ena sa ti manier ki fer mwa konpran. O ti lae, o lae, mo leker fini amoure. Physically pena contest, to pa konn met to tes, sek pe vinn rod fer zes. Pa panse pou apros dan kales, li ki pou twa bizin rod enn bel kes. Ah, to bien modern, me to ena to sinplisite. Boukou pa konpran, dir to panse pa ki to ete. Stereotipe, pourtan ti pa ki to tipe. Travaye dan biro tipe pou zot dir twa. Un salut, bienvenue à Ingrid Gizmo. Salut à toi, Ingrid. Binaray, salut à toi, Binaray. Et voilà l'arrivée de Yannick Alas. Salut à toi, Yannick. Bienvenue à travers le www.radiomaurice.com. L'émission, c'est Kabane ce soir. Twa ki pa pou les mwa anba, twa ki finn ouver tou lebra. Twa ki latizann dan sa bwa, to sourir redonn mwa lazwa. Enn salut et bienvenue à Asma Poutali. Salut à toi, Asma. Tropical. Lo Nirvana nou pou fer eskal. Nou, nou lobzektif se zetwal. Marse kot a kot dan montagn, mem dan lanatir nou pe wine. Letan zoli nou asize bwar enn sanpay, api dan nou sapo lapay. Road again, bway, amenn nou lot ti kote. Si mo pa nivo, zis dir mwa kot inn fote. Enn mari pou vwar ki dan kwin ou mo finn dote. Se pou sa mo dir ou ki zamem mo pou doute. Les mwa amenn twa dan mo kartel. Tou mo bann dout fini ekarte. Pena pou pas lor okenn panel. Fini aprouve san kerel. Les mwa amenn twa dan mo kartel. Dan lerespe pena. Un salut à Marie-Noëlle Dick, du côté de la radio, et Sarah, salut à toi. Fini aprouve san kerel. Un salut et bienvenue à Gérard PK. Salut à toi Gérard, du côté de County Durham. À Lucie Nara, bienvenue et bonne soirée à toi. Oti la e, o la e, mo leker fini amoure. Et voilà, bien sûr, maintenant, nou pral met zot enn ti zouk ki pou fer zot plezir, enn ti zouk ki ankor dan le studio. Ah wi, li pa ankor pare, me selman, nou zwe li lasemenn dernier, e se swar, nou rezwe li. E bien sir, sa ti zouk la, zot konn tre bien, ki apel Fam nou zil, de Isa Roussin, e set sanson, oter, konpoziter, aranzman mizikal, se Rico Claire. Et voilà, on y va tout de suite. Un salut à Maria, Marie Hiver Dessy. Salut à toi et bienvenue à travers les ondes. Mem sa ale pwin, zot trouv nou bien zoli. Mem sa ale bien, nou bizin gard sourir. Mem sa ale pwin, zot trouv nou bien zanti. Mem sa ale bien, zot anvi ateri. Yeah, yeah. Akote fam nou zil. Dan zot regar ena lamour, pasion e kiriozite. Pou pli rasire, zis pou dekouvrir otour. La, la, la. Avek seki nou ete. Nou fam de lil Rodrig. Brinn kler ou kafe ole. Spesialite. Ena tou pou nou ofrir. La, la, la. Nou sarm, sansialite. Sansialite. Seki fer nou bote, yeah, yeah. Mem sa ale pwin, zot trouv nou bien zoli. Mem sa ale bien, nou bizin gard sourir. Mem sa ale pwin, zot trouv nou bien zanti. Mem sa ale bien, zot anvi ateri. Yeah, yeah. Akote fam nou zil. La, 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 la. And now we're gonna go straight down to Down Under and say hi to Kingsley George. Welcome to you, my friend. Kingsley George from Australia is up and ready to listen to Kabani. Welcome to you, Kingsley. Et maintenant, nous passons tout de suite à une autre chanson de Rico Claire, auteur, compositeur et interprète. Et voilà, kouma mo dir zot, mo dir zot, ekout li tre bien, parski sinpleman, li ena enn maket, ebin, atann li. Atann li sorti bien, kan li fini pare pou li sorti, dife lor zot. Et la chanson s'appelle Nou sime pou kroize. Et voilà, bien sûr, Nou sime pou kroize. Vas-y, Rico, c'est à toi. Et bien sûr, à tous les auditeurs et auditrices ki finn branse atraver laradio, du côté de la radio, nou fer enn koukou à Kingsley, et Tipoum, Marie-Noël, Sheila, Sarah, Anna, bonasera Anna, kouma stai? Et puis aussi, Josiane, Dorine, nou ena Omanti, puis nou ena Johnny, nou ena Gérard, nou ena ZVZ. Et puis aussi, nou ena, comment ça s'appelle? Maria, nou ena Priya. Et sans oublier Christine, Jacques, c'est pas moi, c'est un autre Jacques, nou ena Joanie, nou ena Doris, nou ena Gilda, nou ena Marie-Ange, nou ena Aruna, nou ena Jennifer, nou ena Basco, Raphaël, bien sûr, nou ena Gary, et sans oublier Urela et la famille, et Ankita, nou ena Doris, nou ena Corinne, nou ena Jay, nou ena Ras Gérard, nou ena tout le monde qui sont là présents à travers le www.radiomaurice.com, enn sel pe pa zot, ena tro boukou nom à dire sur la radio, mais quand même sa, nou dir mersi, mersi à Rico Claire ki ena avoy mwa sa ti maket, ki so prosenn sanson ki pou la tout de suite sur le www.radiomaurice.com. Li pa ankor mixe e li pa ankor fer nanye, zis sinpleman enn maket, ekoute, e an mem tan nou fer enn koukou e bienvenue à Bav M Servam et bien sûr à Colette Lodoska. Bienvenue à zot. Stelio Sévagnan, salut à toi et bienvenue à travers les ondes. La mwa dan lespwar, ena sa dan mo memwar. Si pa zordi, pa dime, nou sime pou krwaze, mo gate. Oh, mwa tou sa dan to regar, ki to pou vinn mo lamwatie. Mem si lamor dan briyar, lalimier pou bizin trouve, baby. Souvan defwa, mo fer vizion, lizie fixe ver lorizon. Kouma zepol, atann Virginie pou vini, pa vini. Twa mo trezor, mo rekonfor, donn mwa inpe to lopinion. Mo santi mwa dan enn tourbiyon, dir mwa pou ki rezon. Dan tou sa, dan to regar, nou sime pou krwaze nou de. Mem si mo ankor dan briyar, lalimier pou bizin trouve. Un salut, bienvenue à Priya Abilak, du côté de l'île Maurice. Salut à toi, Priya. Ah, ça fait plaisir de te voir. Si sa pou ede prezidan, tou mo konfians avek twa. Mo sir to pa pou trair mwa, mo gate. Oh, mem si nou lwin nou toulede, to'nn grave dan mo panse. Me mo pou fer mo lapriyer pou ki nou trouv le vre boner, baby. Souvan defwa, mo fer vizion, lizie fixe ver lorizon. Koumadir Paul pe atann Virginie pou vini, pa vini. Twa mo trezor, mo rekonfor, donn mwa inpe to lopinion. Mo santi mwa dan enn tourbiyon, dir mwa pou ki rezon. Kan tou sa dan to regar, le semin pou krwaze nou de. Mem si mo ankor dan briyar, lalimier pou bizin trouve. Oh, kan tou sa dan to regar, le semin pou krwaze nou de. Mem si mo ankor dan briyar, lalimier pou bizin trouve. Kan tou sa dan to regar, le semin pou krwaze nou de. Mem si mo ankor dan briyar, lalimier pou bizin trouve. Et voilà, c'était bien sûr une maquette de Rico Claire qui s'appelle Anou pou krwaze. Ah ouais, Anou pou krwaze. E aster la, enn ti kado anpwazone, me avan mo zwe kado anpwazone, kouma mo dir zot, si zot anvi enn ti sante, zot konn le nimero de WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Ouais, c'est le +44 78 81 76 42 34. Fer kouma ti Juliette inn fer, li anvi ekout enn ti sante. Ah, donk, nou pou zwe sa pou Juliette. Et voilà, Juliette, c'est à toi. Un salut aussi à Dinesh Harry. Salut à toi, Dinesh. De zour an zour touzour, nou lamour li vinn san plis imans. Seki mo apresie dan tou sa, nou santi nou pe vibre. Kapasite nou pe demontre, zame nou les nou tonbe. Mem dan nou dernie silans, touzour nou pe inonde. Mo kontan twa, zis twa, zis tousel. Zenidia. Nou santiman pou res touzour eternel. Pou sa lamour ki nou finn konble. Mo kontan twa, vreman, zis tousel. Nou kondision pou res touzour eternel. Pou sa lamour ki nou finn fonde. Flam ki ti invizib dan nou lekor, zame nou les li tonbe. Ziska so dernie soufrans, nou finn kapav reziste. Enn profonder lamour pe briye kouma enn zoli larkansiel. Mem ziska so dernie sign, li ena enn zoli etinsel. Mo kontan twa, zis twa, zis twa tousel. Santiman pou res touzour eternel. Pou sa lamour ki nou finn konble. Mo kontan twa, vreman, zis twa tousel. Kondision pou res touzour eternel. Pou sa lamour ki nou finn fonde. sa lamour ki nou finn konble. Mo kontan twa, vreman, zis twa tousel. Kondision pou res touzour eternel, pou sa lamour ki nou finn konble. Ebien, avoy zot leker, avoy zot laflam. Touzour, touzour, nou lamour li vinn an pli imans. Seki mo apresie dan tou sa, nou santi nou pe vibre. Kapasite nou pe demontre, zame nou les li tonbe. Mem dan nou dernie silans, touzour nou pe inonde. Mo kontan twa, zis twa, zis twa tousel. Avoy leker, avoy laflam. Touzour eternel, pou sa lamour ki nou finn konble. Mo kontan twa, vreman, zis twa tousel. Kondision pou res touzour eternel, pou sa lamour ki nou finn fonde. Mo kontan twa, zis twa, zis twa tousel. Wi. Oh, oh, yeah. Wi. Mo kontan twa. Zis twa. Zis twa tousel. Santiman pou res touzour eternel. Saki li dir. Bien sûr, lor Kabane Sega ce soir. E la, de la part de Richard Verlope, li dir mwa zwe enn ti Enn Sel Konba pou tou bann oditer ki pe ekout Kabane Sega. Et voilà, voilà, c'est pour vous de la part de Richard Verlope. Enn Sel Konba, nou ale sur l'émission de Kabane Sega. Et voilà. Tan ki ena lavi, wi, ena lespwar. Zot ti krwar ki toultan nou pou res dan nwar. Et bien sûr, tous les auditeurs aussi qui sont à l'écoute du côté de la radio, salut à zot. Et voilà, c'est à zot aussi, hein, de la part de Richard Verlope. Un salut et bienvenue à mon ami DJ Ali, Alime Dife, nou ale Alime Dife. Personn nou li pe koz gran, gran koze, zot panse toultan sa li pou pare. Anou dir non, zame nou pa pou bes lebra. Divan bann obstak nou pou fonse, pou enn nouvo dime nou pou avanse. Un salut à Chloé Panchou, salut à toi. Non, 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 zame nou pa pou bes lebra. Enn sel fami, enn sel konba. Pou nou bann zenn ki pe leve. Et oui, bien sûr, un son ki zot ekoute sur radiomaurice.com, que l'émission de Kabane Sega, Enn Sel Konba. Quelle chanson, mes amis. Nou finn gagn enn lalimier ki koumans briye lor nou sime. Anou diboute pou linite, enn nouvo lezour pou enn mond nouvo. Nou finn rasanble kouma enn fami, enn sel panse li pozitif. Never give up, rasanble nou pou fonse, nou pa pou kile. Anou dir non, zame nou pa pou bes lebra. Divan bann arive. Krwar dan to mem, to pou avanse. Samem to lafors, to move fre. Kan to tonbe, to bizin releve avek enn lespri de fwa plis motive. Met to proze dan lame Bondie, li pou gid twa lor to destine. Anou dir non, zame nou pa pou bes lebra. Divan bann obstak nou pou fonse. Pran nouvo dime, nou avanse. Anou dir non, non, non. Zame nou pa pou bes lebra. Enn sel fami, enn sel konba. Pou nou bann zenn ki pe leve. Never give up, never give up. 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 Et voilà, on vous a fait un salut et bienvenue à Davy Redoy. Salut à toi, Davy, du côté de Paris. Bonjour, bonsoir. Et mo swet enn bien dine ce soir. Et aussi un salut à Marie-Geneviève Bouvery. Salut à toi, Marie-Geneviève. Et aussi un salut à Jessry Cavary. Salut à zot. La kot zot ete dan lemond la, dans le nord, dans le sud, dans l'est ou dans l'ouest du monde, mo swet zot tou la bienvenue sur Kabane Sega, ki la avek zot tou le zedi à partir de 19 heures sur Londres, 20 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Voilà, la pauvre Jannick Calas. Alors donc, il a envoyé un petit message, mais mo espere ki sa pou repare très bientôt. Alors donc, li la, li prezan quand même à travers l'émission de Kabane Sega sur le Facebook, Jannick Trou Domaz. Alors, enn ti kado anpwazone, e la, nou pe al zwe sa pou enn dimoun, mo pa kone kisannla inn demann mwa enn ti sante taler, pou, je crois, c'était mademoiselle ou madame Dalonville. Alors, les mwa check sa enn kou. Alors, donn mwa enn tipe letan, mo check sa. Ben, j'arrive pas à trouver, mais quand même sa, inn dir mwa zwe enn ti sante, pou enn laniverser, je ne sais pas c'était quoi, mais quand même sa, mo pou zwe li, mo pou zwe enn ti sante pou el. Alors, Marie-Brigitte, je pense, elle s'appelle Marie-Brigitte Dalonville, la chanson ki mo pou zwe, mo pa pe trouv le mesaz ki mo ti bizin trouve, mo mesaz la inn al tro vit, kouma zot kone, bann la pe tipe for for. Alors, pou sa ti sante la, si to anvi enn ti kado anpwazone, mes chers amis, alors, donc, sa ki zot bizin fer, zot avoy ti leker, ranpli la, ranpli lekran la avek ti leker, avek laflam. Laflam, ti leker, avoye, nou ale, Kado anpwazone de Jean-Claude Gaspard. Kado ki mo gagne. Allez, pour Jean-Claude Gaspard ce soir, mes amis, pour Jean-Claude Gaspard. Mem li donn tantasion, li bien kapav anpwazone. Kado anpwazone, sa touzour mo apale. Un salut à Dorothy Memory, lavi ki dir, lavi ki pe dir, lavi pe dir, mari zoli, mari zoli, mari zoli, la vie est belle. Comme toujours, hein. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Ah là là. Lot zour mo laniverser, tifi dir mwa pran sa pou twa. Ah ah. Li ofer mwa bwat matia ki mo refize kategorikman. Mo tro konn so sifa, mwa kales kase mo pa met nene. Malgre li enn zoli bebe, mo mazinn fardo ki mo pou sarye. Kado anpwazone, sa touzour mo apale. Kado finn delivre, sa mem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Avoye leker, avoye leker, avoye laflam. Anpwazone. Ah ah. Tifi enn ti kolezienn, li dan so kafe na pena triyaz. Sa pou enn nouvo vizaz, dapre mwa, li pe fer aprantisaz. Mo krwar li pe vizite ti manzon ki nou al ar li. Aster la, li pe viz mwa, bon, ma retorn mwa sa pou mwa tchongo. Kado anpwazone, sa touzour mo apale. Kado finn delivre, sa mem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Fodre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Alala, oude ouda di da e, da da e, ouda di da o. Oude ouda di da e, da da e, ouda di da o. mizik pe danse. Ala li la, mama. Koze, koze. Aha. Atir latansion, mem ki li donn tantasion. Montre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Alala, de ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. Kado anpwazone, sa touzour mo navale. Odio ki degize, samem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Kote mwa move ganga pou mo pran kado anpwazone. Koze, de ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. Kado anpwazone, sa touzour mo navale. Odio ki degize, samem ki mo refize. Mem li atir latansion, mem ki li donn tantasion. Montre mwa enn move ganga pou mo pran kado anpwazone. Alala, de ouda di da e, da da e ouda di da o. De ouda di da e, da da e ouda di da o. Et voilà, et voilà, et voilà. Et Brigitte Dalonville, alors, sa tante la, ti bien zwe pou so tifi ki bien kontan. E li, li ador Jean-Claude Gaspard. Mais bien sûr, tous les Mauriciens adorent Jean-Claude Gaspard. Et voilà, tous les Mauriciens adorent Jean-Claude Gaspard, mais voilà. Et j'ai oublié la fille, elle s'appelle comment ? J'ai oublié le nom de la fille, elle s'appelle comment ? J'ai oublié le nom de la fille. Alors, là, ah, mo bliye le nom de so tifi. Alors, donc, Marie-Brigitte Dalonville. Alors, donc, voilà. Enn ti sega. Mo panse ki, mo espere ki sa pou pas tre bien, ki li pa pou koup mo Facebook, hein. Se tou ki mo kapav dir. Voilà. Mo pou zwe li pou twa, Marie Dalonville. C'est pour Charlotte. Alors, mo panse, bon anniversaire quand même. Charlotte, c'est à toi. Yo! Mic. Original Big Frankie alongside J. Boom. Yeah. Un salut et bienvenue à Danny Jean. Ah, vas-y, à toi, ti moustik. Debout, debout. Zot kontan ler nou sweet, ler nou bad. Ah, chichi, chicha. Delicious, li sexiest. So bote fer mwa gagn febles. So ti lamos so kas mo stres. Kan li pase mo anvi ri so. Sa fam la tro genuine, fer mo leker, mo latet fer tin-tin. Noir c'est clémentine, tine patatine, oui, j'aime les matines. Allez, faire péter le son, mes amis, faire péter le son. Vas-y, Danny Jean, faire péter le son ce soir. Un salut, bienvenue Azar. Et bien sûr, Catherine Chou. Salut à toi, Catherine. Ou kone mwa bien, mo pa pe fer sinema. Mo anvi met toultan ou poto, kriye mwa kouma. Mo leker, mo latet pe fer tin-tin, pa pe vinn koz ting-tong, ansam nou va chill-chill, leres mwa va kill-kill. E zis pou nou trankil, ou donn mwa kout feeling, gal, feeling, oh. Sa fam la tro genuine, fer mo leker, mo latet fer tin-tin. Noir c'est clémentine, tine patatine, oui, j'aime les matines. Me zot pa ready. Ay. Oulala. Ay. Oulala. Ay. Oulala. Ay. Oulala. Ay. Oulala. Ay. Yeah, yeah, yeah. Ay. Oulala. Oulala. Yeah, yeah, yeah. Ale, ba mwa randou, ba mwa randou. Fer sa loulou la vinn enn lougarou. Aou, aou. Baby, mo donn twa ler, mo donn twa ler. Finn ariv midi e sa depi taler. Mo donn twa ler, mo donn twa ler. Baby, ding dong, ding dong. Ay. Oulala. Ay. Oulala. Un salut et bienvenue à Marie-Jo Emilien, du côté de la Côte d'Azur. Salut à toi, à Marie-Jo Emilien. Et aussi, un salut, un coucou de la part de monsieur Wesley Amans, de la part de Wesley Amans, qui fait un coucou, Marie-Jo Emilien. Noiseux clémentine, tine patatine, oui, j'aime les matines. Sa fam la tro tienn, oui. Tell them, Frankie, li kontan kan mo sweet. Li kontan kan mo bad, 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 bad. Ok, dem, de, de, dem. Et voilà, le www.radiomaurice.com, c'était bien sûr pour Charlotte, qui est sur l'anniversaire aujourd'hui. Bon anniversaire à toi, Charlotte. Et mo espere ki to pas enn tre bon moman ce soir. Zwe sega, enn ti sega ravann pou nou, nou ale valo avek Zwe Sega. Sur le www.radiomaurice.com, un salut à Morvin, Morwin, Wesley, Giordano, bonasera, come stai? Un salut aussi à Roche des Îles, salut à toi, Roche des Îles, et aussi à Ginny Byrne, salut à zot tou. On y va. Valo, Zwe Sega. Apiye zot, apiye zot. Roul li, kot sa, roul li. Mo pe tann enn son ravann pe bate, leve mo ale. Ler mo rant laba, sega pe zwe. Mo pe tann enn son ravann pe bate, leve mo ale. Ler mo rant laba, sega pe zwe. Pa tande pou partisipe, mo dan ta laronn sega, tou pe lev dife. Ler mo rant laba, lapo pe bate. To bate, to bate, bate sa lapo la, bate, bate. Zordi nou pou zwe sa zafer la. To bate, to bate, bate to ravann, tou dimoun nou kraze. Zordi nou pou met sa lagam la. Le, le, la, la, e, la, e, lo, lo, li, le. La, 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 la. Li, le, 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 la, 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 la. Un salut et bienvenue à Boudon, à Boudin, un Channy. Salut à toi. La, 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 la. Li, le, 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 la, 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 la. Gro sega pe zwe otour enn gran laflam. Dan enn larmoni sega ravann. Gro sega pe zwe, nou tou nou pe ramize. Nou sega tipik, nou pa pou kile. Mo kriye bate sega, bate ravann, bate lapo, bate sa lapo mo la. Bate, bate, bate ravann. Kan ravann bate, mo dir, napa kapav asize zwe gete. Mo kriye bate sega, bate ravann, bate lapo, bate sa lapo mo la. Kan ravann bate, mo dir, napa kapav asize zwe gete. Li le le, li le le, ayo. Li le le, li le le, li le le, ala sega. Li le le, li le le, kot sa, li le le, li le le. Li le le, li le le, li le le, ala sega. Li le le, li le le. Li le le, li le le. Li le le, li le le, li le le, ala sega. Li le le, li le le. Li le le, li le le. Li le le, li le le, li le le, ala sega. Wa donn li sa. Zot, dife ba, apiye zot. Kan sega la pe kraze, nou kriye. Kan nou per lezot, nou kontigne. Nou pe apiye kan sa ariv gro sega. Sa sega la, sa enn lot kalite. Mari zoli kan nou tou pe danse, danse. Mo pe sante pou sware defonse, apiye zot. Lot la, la sot alon dan. Un salut et bienvenue à Jean-Claude Théane. Salut à toi, Jean-Claude. Ça fait plaisir. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, pe dans sega, pie ni nou kraze. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, to vinn kouma to oule dan mo sega. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, pe dans sega, pie ni nou kraze. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, to vinn kouma to oule dan mo sega. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, twa dans sega, pie ni nou kraze. Anou ale fami, anou ale koko, anou ale, to vinn kouma to oule dan mo sega. Eta baba, abili, ayo, wa donn li zot, isi sa zot, wa donn li sa. Aben, eta baba, dife maso, e ayo, dife baba, wa donn li sa. Eta, to vinn kouma to oule dan mo sega. Abiye zot, dife, abiye zot, eta baba, kot zot, kot zot. Eh oui, bien sûr, Kot Zot, c'est samedi soir à partir de 17 heures sur Londres. À 18 heures sur l'Europe. Et 20 heures sur l'île Maurice. Et voilà, sa ki nou bizin fer mintnan. Anou fer enn koukou du côté de France à Corinne Nike avec un ti zouk ki apel Moving Love. Chers amis, zot anvi Moving Love. Et voilà, écoutez, mademoiselle Corinne Nike. Are you moving in love? I'm sure you are. J'ai tant désiré, je voulais avancer, j'ai le cœur blessé, tu t'es éloigné, tout s'est engagé, tu m'as affaibli, ma passion pour toi se nourrit dans mes veines. Moving love, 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 moving love. J'ai tout essayé pour te prouver que notre destin est lié à jamais. Je serai là pour toi, dans ce plaisir, accroche pas. La vie c'est fait comme ça, y a des hauts, y a des bas. Moving love, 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 moving love. C'est toi que mon cœur a choisi pour vivre près de toi jusqu'à la fin de ma vie, jusqu'à la fin de mes jours. Tu restes l'homme de ma vie, c'est toi que mon cœur a choisi. Toi et moi infinis, à jamais et pour toujours. Moving love, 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 Et voilà, c'était bien sûr Corinne Knight avec Mo Vinn Love sur le www.radiomaurice.com. Enn sel pep, enn sel radio, pena lot, zot konn tre bien. Gramatin kouma mo leve, soley 6 er pa ti ankor leve. Mo lamor dilo dan mo lame, li pa ti ase pou lav mo figir. Kase, bouze, kakouye mama, anou ale, wouhou, wouhou. Un merci à Visha Nucieria. Un merci à toi, Visha. Soley 6 er pa ti ankor leve. Mo lamor dilo dan mo lame, li pa ti ase pou lav mo figir. Mo ti gagn lager koz dipie. Menas gate mo pizin roule. Mo marmit kari lor dife. Dibwa pe brile dan so fwaye. Fam kouma twa mo napa li. Mo zenes la fini dan prizon. Parski ena mama poul dan ladan. Li kit so kat piti lor sime. Tou seki li trouve to manze. Avoye leker, avoye zot ti sat, fer nou al danse, mezami, ale nou danse ce soir. Un salut à Kenneth Waro, bienvenue à toi, Kenneth. Un salut à Marie-Noël Dick. Salut à toi, Marie-Noël. Un salut et bienvenue à Laura Adinaden. Salut du côté de l'Australie. Welcome to you. Samem ti fam ki ena de mari. Fler grenad li pa pou fleri. Fler grenad li pa pou fleri. Ki soulie verni ki tire glata. Kit sos menaz mo pa vle. Napa mwa ki pou rant dan menaz. Tansion, tansion, mwa, mwa enn sovaz. Mo napa pou la pou li. Parski delo li fer somey. Un salut à Jason Onouri. Salut à toi, Jason. Eddie Jababa, salut à toi. Kase. Donn li. Petar. Alala. Alalila. Bouze li, mama. Kase, ale. Aha. Kase. Bouze. Samem sa, mama, samem sa. Gramatin kouma mo leve. Gramatin kouma mo leve. Soley 6 er pa ti ankor leve. Mo lamor dilo dan mo lame. Li pa ti ase pou lav mo figir. Mo ti kas kase dan lager. Premie koudme mo ti vann vane. Mo marmit kari lor dife. E dibwa pe brile dan so fwaye. Fam kouma twa mo napa li. Mo zenes la fini dan prizon. Parski ena mama poul dan ladan. Li kit so kat piti. Oh yes, Leicester, the FA Cup winner. Well done to you, Leicester. Well done to you, Jason Norrie. Ale, la fiesta. Ale, avoye laflam, avoye laflam, avoye leker pou la fiesta, nou ale. Fiesta, la fiesta. Ay, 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 ay. Fiesta, la fiesta. Fiesta, la fiesta. Fiesta, la fiesta. Bella vida. Wouhou! Avoye laflam, avoye laflam, avoye leker, ala nou ale. Wouhou! Ena salut à Sabrina Laurence. Salut à toi, Sabrina. Et aussi un salut à Sylvette Jean-Pierre. Salut à toi, Sylvette. Et voilà, le www.radiomaurice.com, le jeudi soir, c'est Kabane Sega. Merci à toi, Kenneth Waro, merci à toi et merci à tout le monde qui sont là présents à travers la radio. Alors, donc, il y a trop beaucoup de nombre à dire sur la radio, donc mo pa kapav dir tou, san kwa nou pou termine la soirée, apar dir le nom. Me kanmem sa, mo dir zot enn ti koukou, enn ti koukou, enn ti salut à tout le monde qui est là présent aussi à travers zot télévision et aussi à travers le Facebook. Alors, bienvenue à zot tou. Alors, donc, seki nou bizin fer maintenant, enn ti sante de ce monsieur qu'on appelle Dalon. Le vrai nom, c'est Mario Potiron. Quelle chanson ! Écoutez et appréciez Obsession. Mes amis, écoutez cette chanson avec beaucoup, beaucoup d'amour. Allez, nou ale, Obsession. Boukou letan mo ti anvi fer twa kone seki pe vagabonde dan mo lide. Gramatin kouma mo leve ziska ler ki mo al repoze. Preokipasion pa le kit mo panse. Imazinasion defile san are. Mo trouv twa ek mwa toulede. Nou ansam e telman pasione. Si sa ti vre, to ti pou trouve ki kantite ki mo sinserman ansorsele. Nek fer li vinn vre, to pa pou regrete. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Si zordi mo'nn kone sekwa lamour e seki vre, mo oblize avoue ki sa finn vinn de to kote. To antierman konserne, parski to tousel ki vize. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Si zordi mo'nn kone sekwa lamour e seki vre, mo oblize avoue ki sa finn vinn de to kote. To antierman konserne, parski to tousel ki vize. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Un salut à Norine Nou. Salut à toi, Norine. Bonsoir et bienvenue à travers à le www.radiomaurice.com pour l'émission de Caverne Séga. Sikoz atake, mo zis anvi fer twa kone. Malgre tousala, mo santi mwa ere. Meyer ki kan to pa la dan mo kote. Sa fer mo latet repoze. Parey inpresion libe. Un bonsoir à François Florimond. Salut à toi, François. To ti pou trouve. Un salut aussi à Jordan Sumojane. Salut à toi, Jordan. Sele, nek fer li vinn vre, to pa pou regrete. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Si zordi mo'nn kone sekwa lamour e seki vre, mo oblize avoue ki sa finn vinn de to kote. To antierman konserne, parski to tousel ki vize. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Si zordi mo'nn kone sekwa lamour e seki vre, mo oblize avoue ki sa finn vinn de to kote. To antierman konserne, parski to tousel ki vize. Zis donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Et voilà, bien sûr, donn mwa to lame pou nou fer rev realize. Elle nous dit, ce monsieur qu'on appelle Dalon, son vrai nom c'est Mario Potiron. Et maintenant, nou pou fer enn koukou, enn ti koukou à Marie Lamaletti, Marie Lamaletti. Alors là, Marie Lamaletti, c'est un petit chanté demandé par ton camarade. Elle s'appelle Jocelyne Cotte, du côté de France. Alor donk, Marie Lamaleti, ena anvi ki to met to lezel, ena anvi ki to anvole. Et voilà, c'est parti, c'est à toi. Alors, de la part de Jocelyne, à toi, Marie. Alala, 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 anou ale. Pile, pile. Aha. Si mo pa kapav amenn ou soley leve, amenn ou get soley leve, mo amenn ou get soley kouse. Si ou pa kapav amenn mwa soley leve, amenn mwa soley leve, amenn mwa soley kouse. Non, mo pa pe al, mo tousel. Non, mo pa pe al, mo tousel. Non, mo pa pe al, mo tousel. Mo tann sa mare. Non, mo pa pe al, mo tousel. Non, mo pa pe al, mo tousel. Non, mo pa pe al, mo tousel. Mo tann sa mare. Donn mwa mo lezel, ayo, lezel anvole, ayo, lezel anvole, mo le mo laliberte. Donn mwa mo lezel, ayo, lezel anvole, ayo, lezel anvole, mo le mo laliberte. Oh, ti le la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Oh, ti le la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Mo mars dan lalinn kler. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Kan ariv aswar, mo pa per. Mo mars dan lalinn kler. Semiz anvole dan divan, semiz anvole dan divan, semiz anvole dan divan, rann mwa mo 20 an. Seve anvole dan divan, seve anvole dan divan, seve anvole dan divan, me rann mwa mo 20 an. Donn mwa mo lezel, ayo, mo lezel anvole, ayo, mo lezel anvole, mo le mo laliberte. Donn mwa mo lezel, ayo, mo lezel anvole, ayo, mo lezel anvole, mo le mo laliberte. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, eh. Ole, ole, la, la, la. Tchou later, tchou later. Tchou later mem, twa, hein? Ou enn sovaz, la, ou? Et voilà, tout l'affaire a dilaté, bien sûr. Et maintenant, nou pou al du côté de Edmonton, Zosiane Lachman, Zosie Lachman. Ena avoy mwa enn ti mesaz, mwa koumsa, a zwe enn ti sega de Marie-Josée Clancy, dédicacé à toutes ceux qui sont à l'écoute ce soir. Voilà, c'est pour vous. Tous ceux qui fek rantre osi, se pou zot. Enn sali an mem tan, mo dir enn sali an mem tan à Amio Pompé, la Ratino. Salut à toi, Amio. Et enfin, tout le monde qui sont à l'écoute ce soir, c'est pour vous de la part de Josiane, Josie, hein, de Edmonton, Josie Lachman. Alors donc, et voilà, c'est pour vous. Et sans oublier, c'est aussi une petite dédication à Mister J. Merci à toi, Josiane. Les nou ale, gidi gidi, li fer mwa. avek mwa. Kot sa? Li napa ti le koze, li ti friya kouma enn ti baba. Le premie randevou, li dir mwa mo loulou. Li dir mwa mo minou, si to kit mwa, mo krwar mo pou mor. Li dir mwa mo chouchou, mo minou, mo boudou. Mo pa ti le krwar li, li ti pe fer sa pou mo rann lekor, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Li finn avoy so demann, li vinn frekante tou le semenn. Me letan pou nou fam dan lakaz, asize li rakont so lapenn. Ler mama pa la, letan mo pa gagne. Li pa le bwar dite, li pa le manze, li nek rod touse. Ler mo rod reseve, li avoy mwa enn lizie. Mo si mo konverse, pa bizin dir ou lela ki arive, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite, roule. Aster la ki nou finn marye, nou finn ariv enn ti zanfan. Ah bon? Toulede zour ki al travay, li dir mwa so lekor napa bon. Me letan li reste, baba la pa manze. Tousala ki arive, mo pa gagn letan pou fer so dile. Lakaz pa netwaye, lasiet napa lave. Mo mari la dir mwa pa bizin trakase, vini nou zwe, zwe, wi. Gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Laverite, gidi, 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 li fer mwa, letan li anbras mwa. Koze, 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 li al koz mwa, ler li finn fer sa. Dan kare, dan kare, li met mwa, ler li retourne. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Laverite, gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Gidi, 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 li fer mwa, mwa, mo napa kite. Et voilà, voilà, voilà. Gidi, gidi, me li napa kite, mes chers amis. Alors, c'est le www.radiomaurice.com. E aster la, nou fer enn koukou a Sheila, Sheila Nike, ki finn demann mwa enn ti sante. Anfin, inn avoy mwa de swazir la chanson. Alors, mo pou zwe celle de Clarel Armel, la chanson de John Kenneth Nelson, ki finn repran par Clarel Armel. Et la chanson s'appelle, zot konn tre bien kouma li apele sante la, non? Zot pa kone ki sante Clarel Armel finn pran de monsieur, comment s'appelle? De monsieur John Kenneth Nelson. Mo pe bliye tou. Voilà, les mo zwe li. Voilà. Sheila Nike, c'est à toi. Lor lakot Larivier Noir. Nou ale. Alala, manz mwa loulou. Lor lakot Larivier Noir, lor lakot Larivier Noir, lor lakot Larivier Noir, pa bliye nou vie zistwar. Lor lakot Larivier Noir, lor lakot Larivier Noir, lor lakot Larivier Noir, pa bliye seki finn pase. Alala ki lamer bate, alala ki lapli valse, mo zetwal li pe brile, e mo lam li pe sante. Alala ki lamer bate, alala ki lapli valse, mo zetwal li pe brile, e mo lam li pe sante. Anba lor sa baz la ki ti ena listwar lepase grave dan memwar. Kan nou bann granparan ti laba, kot sega ti ne anba filao. Pa krwar ki tou letan ti ena tam-tam, tou dimoun fer letour laflam. Ti ena osi souvan lasoufrans, pov nou bann zanset. Oh lola e lolo, oh ti lela la e lele, oh ti lela la e lolo. langaz isi pa ti etone. Zot dir nou fer piknik, naze dan dilo, me nou pa bliye tousala. Se pou sa ki tou zanfan nou later bizin solider. Oh lola e lolo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. E lolo lolo lo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. Oh lolo lolo lo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. Oh lala e lolo, oh ti le lala e lolo, oh ti le lala e lele, oh ti le la e lala. Oh lala e lolo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. E lolo lolo lo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. Oh lala e lolo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. E lolo lolo lo, oh ti le lala e lele, oh ti le lala e lolo, oh ti le la e lala. Et voilà, bien sûr, sur le www.radiomaurice.com, l'émission Zek Kabane et Séga ki lé avek zot tous les jeudis à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 22h sur l'île Maurice. Alor, mo fer enn koukou a tou bann Morisien, Morisienn ki finn branche atraver la radio. Mo dir zot tou enn bienveni e sirtou tou bann oditer, oditris ki pe ekoute atraver zot televizion, ouswa zot pe ekoute atraver zot radio, zot portab ou zot Freebox, enn sali a zot. E donk, voilà. Nou va dir zot tou zot nom, sa va. E aster, nou, se Mevin Mevin, mo krwar, Mevin Mevin, ti pe demann mwa enn ti sante de Monsieur Yves Janvier. Et voilà, c'est pour toi, Nou ti ne enn zour. Quelle chanson ? Écoutez cette chanson attentivement, mes amis. Nou ti ne enn zour. Et voilà, c'est pour toi, Mevin Mevin. Bondie finn met nou lor later, vinn isi kouma enn vwayazer, pa gard nanye dan nou leker. Bondie finn met nou lor later, vinn isi kouma enn vwayazer, pa gard nanye dan nou leker. Fenwar size nou manze, pa bizin ki nou ezite, nou ezite, nou mem pou regrete. Fenwar size nou manze, pa bizin ki nou ezite, nou ezite, nou mem pou regrete. Ame dek mwa li rantre dan mor, pa kone ki li ape rakont dan mor. Letan li sorti dan mor, li ape rod lager ar mwa. Me dek mwa li rantre dan mor, pa kone ki li ape rakont dan mor. Letan li sorti dan mor, li ape rod lager ar mwa. Me to bat li, ki to gagne, me to touy li, ki to gagne, me to bat li, me to pou al fer prizon, mo kamarad. Me to bat li, ki to gagne, me to touy li, ki to gagne, me to bat li, me to pou al fer prizon, mo kamarad. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour. Fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour. Fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour. Fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour. Fode pa nou gard laenn ar frer. Bondie finn met nou lor later, vinn isi kouma enn vwayazer, pa gard laenn dan nou leker. Bondie finn met nou lor later, vinn isi kouma enn vwayazer, pa gard laenn dan nou leker. Fenwar size nou manze, pa bizin ki nou ezite, nou ezite, nou mem pou regrete. rantre dan bar, pa kone ki li ape rakont dan bar. Letan li sorti dan bar, li ape rod lager kan mwa. Me kan mwa ki rantre dan bar, pa kone ki li ape rakont dan bar. Letan li sorti dan bar, li ape rod lager kan mwa. Me to bat li, ki to gagne, me to touy li, ki to gagne, me to bat li, me to pou al fer prizon, mo kamarad. Me to bat li, ki to gagne, me to touy li, ki to gagne, me to bat li, me to pou al fer prizon, mo kamarad. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour, fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour, fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour, fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour, fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour, fode pa nou gard laenn ar frer. Me nou ne enn zour, nou bizin mor enn zour, fode pa nou gard laenn ar frer. E vwala, mo dir zot enn de rien, tou bann dimoun ki pe dir mwa mersi, ki zot, mo pe zwe zot sante, de rien a zot. Donk, si zot anvi ekout ankor enn lot ti sante, donk, sa ki finn avoye, deza avoye, pa bizin reavoye, silvouple. E sa ki pa ankor avoye, lor mo WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34. Mo redir, se le +44 78 81 76 42 34. Si to anvi ekout enn ti sega atraver lemision, alor donk, se a zot d'anvoy enn ti mesaz. Gali, gali, nou ale. Gali. Un bonsoir à Raymond Ecomier de Colombie. Bienvenue à toi. Gali, gali, santi. Santi mama. Gali, gali. Kan nou ti kontan, mo ti ale vini kot to paran. Mo ti bien gate, zanfan lakour, mo ti dan dife. Napa fer zes, sinon erer to pou galoupe. Me mama ti dir fer atansion. Marie Brigitte d'Allonville, c'est le +44 78 81 76 42 34, pas 24, c'est 34. Gali, gali. Kan nou ti kontan, mo ti ale vini kot to paran. Mo ti bien gate, zanfan lakour, mo ti dan dife. Napa fer zes, sinon erer to pou galoupe. Me mama ti dir fer atansion, gali, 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 non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 gali, gali, bonswar mwa. Kan nou ti vilaz, kote ti fane ki nou pe marye. Me li pa ti fasil pou ki nou de viv dan lape. Mo ti ankor zenn, pa ti ankor ler pou mo deside. Me mama ti dir fer atansion, gali, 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 non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 li fer gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 li fer gali, gali, bonswar mwa. Gali, gali, non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 li fer gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 gali, gali, bonswar mwa, gali, gali, non, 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 li fer gali, gali, bonswar mwa. Kase Amerikin. Ale, donn li, mama. Pouse, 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 pouse. Sa vole. Wi, mo kontan twa avek mo leker, wi, mo bien. Un salut et bienvenue à Ludovic Sakir. Salut à toi, Ludovic. Ki to pe gagne, dir mwa fran fran ki pe arive. Parski mo tann dir ki to pe fer gali gali. Wi, mo kontan twa avek mo leker, wi, mo bien sinser. Me fason to fer, sa fer mo krwar mo dan mare nwar. Ki to pe gagne, dir mwa fran fran ki pe arive. Parski mo tann dir ki to pe fer gali gali, gali gali. Non, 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 gali gali, ason mwa, gali gali. Non, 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 li fer gali gali, ason mwa, gali gali. Non, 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 gali gali, ason mwa, gali gali. Non, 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 li fer gali. Eh oui, à l'île Maurice, il est 11h52, 23h52, Raymond, il est 23h52. Non, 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 li fer gali gali, ason mwa, gali gali. Non, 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 gali gali, ason mwa, gali gali. Non, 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 li fer gali gali, ason mwa. Ousa? Ah ben, kabane. Gali gali. E nou res di kote Rodrig, apre enn ti moman, nou pral di kote de Seychelles. Ha, ha. Mazine lontan ki nou ti fer pou nou dans nou sega. Aha. Kan nou ti plante, nou ti fer larann, nou ti sant sega. Nou ti konpoz twa, to ti konpoz mwa, sa ti bien zoli. Nou ti fer lagam, pa gagn lager, me nou ti bien fier. Mazine lontan ki nou ti fer pou nou dans nou sega. Kan nou ti plante, nou ti fer larann, nou ti sant sega. Nou ti konpoz twa, to ti konpoz mwa, sa ti bien zoli. Nou ti fer lagam, pa gagn lager, me nou ti bien fier. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lega la. Aha. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lega la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lega la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lega la. Bile! Mazine mo frer ki ti arive kan sega ti deroule. Aha. Ziska ti fer krwar ki nou sega li amenn divizion. To ti res lao, mo ti res anba, wi, sakenn so sakenn. Alala, zordi lafaya sega pe kase dan nou salon. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kan sega pe zwe, sa fer vibre, nou bizin danse. Li amenn lazwa dan nou leker, fer nou defoule. Bouz to laans parsi parla, samem ala li la. Kase Amerikin, donn li mo nwar, nou kase ziska gramatin. Kan sega pe zwe, sa fer vibre, nou bizin danse. Li amenn lazwa dan nou leker, fer nou defoule. Bouz to laans parsi parla, samem ala li la. Kase Amerikin, donn li mo nwar, nou kase ziska gramatin. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Aha. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Kamarad, anou roule, anou roule, nou roul sa sega la. Anou bouze, anou bouze, nou bouz sa lerin la. Et maintenant, nous allons tout directement faire un coucou du côté de Seychelles à monsieur Kenneth Waro. Salut à toi, Kenneth. Et re-bienvenue à Juliette Tipoum Plèche. Re-bienvenue à toi. Et maintenant, seki nou bizin fer, nou bizin al fer enn ti, pa enn sega, mo zwe pou li, pou Kenneth Waro. Donk, mo met enn ti medley de monsieur Sinon. Et voilà, c'est parti. C'est à vous. Voilà. Kenneth, c'est pour toi. Makay anba lili, kalouy dan bife. Makay anba lili, kalouy dan bife. Kase. Aha. Bouze. Tou sa letan ki mo pe viv, tou sa trankil ki mo ete. Un salut à Margaret René, bienvenue à toi du côté de Dunkirk. Salut à toi, Margaret. Et un salut aussi à Marie-Geneviève Bouverie. Salut à toi, Marie-Geneviève. Ou al les mwa trankil, ti madam. Saki ou pe rode, ou pa pou gagne. Mo pou fer ou aprann enn leson. Dan mo zafer, ou pa pou mel ankor. Vey laroul dan ou kannot, ti madam. Nek ou pran nouvel, ou al anmene. Avan ou koze, lev ou lizie get anler. Ma pardonn ou, mo pa pou bliy ou. Mo kone ou pa pou pran ka, me mo pou dir ou li ba. Me mo mank ou pou dan dipati, si mo ti kone. Ou'nn bliy tou letan yer, kan ou ti lor nou deryer, azordi ou'nn vinn rod mwa ki pe plenn. Kone sa pa pou lisien, sa proverb i koze. Mo pa zalou boner, rezon ki ou'nn ariv avan. Realite inn vinn pou ou, me mwa mo ankor pe reve. Akoz ou kas mo somey, ou kone mo depan lor la. Ale ou kontigne sa zwe, ou a touzour le venker, me mwa ki'nn toultan plere zour marye. Lafason ki ou dans sa, lafason ki ou roul sa, li kapav fer mo tom net dan ou lebra. Me amonse, aret fatig mwa. Kouma ou mont lor lasal, tou dimoun i bizin kile. Lafason ki ou pe roul sa, sega kreol. E mo laba dan mo kwin, mo lekor i ape azite. Zis koup mwa, mo pa pou senye. Kan ou ape roul sa zafer laba lor lasal, ah, me wi, i fatig mwa. Me amonse, aret fatig mwa. Sile. Ek si so mari pa le dans ek li, li le dans ek teenage girl. Li le dans ek teenage girl, teenage girl, li met mini skirt. Ciao, Patricia Françoise et Marie-Jo. Bienvenue du côté de Rome. E ou la fam o, ase fer tapaz. Manier ou ape kriye taler, tou dimoun a tande. Sexy mem, akoz ou koumsa sexy mem, ou kontan. Allez, avoye leker, avoye leker, avoye laflam pou le Seselwa. Avoye nou ale, pou nou bann dalon. Mwa, mo ti la, mo ti ape soufer. Mo ti ape demann doule pou sov mo lavi. Pou sov mo lavi. Me ou, ki swadizan mo zami, sa zour mo ti remarke ou ti mo lennmi. Ou ti mo lennmi. Zame fer dizef dan vant poul. Touzour mama ti dir mwa, e mwa ki pa ti le krwar, azordi mo'nn vwar. Abe mwa ki ti linbesil, prezan me ki ou a fer mwa de bal dan mo me. Zame fer dizef dan vant poul. Touzour mama ti dir mwa, me mwa ki pa ti le krwar, azordi mo'nn vwar. Abe mwa ki ti linbesil, prezan me ki ou a fer mwa de bal dan mo me. Kas, kas, pa kase. Sante, sante. Ola e, ola e. Otile, ola e. Ola e, ola e. Lele. Lor sa serk lamour nou pe viv, vire depi premie fwa nou ti rankontre. Lavi limem, mo ti kone ki pou serye. Fode espere kiksoz pa deranze nou toulede. Lespri pa pou sanze. Envoyez la flamme pour les Seychellois ce soir. Sa de ki ti destine. Lor sa serk lamour nou pe viv vire depi premie fwa nou ti rankontre. Lavi limem, mo ti kone ki pou serye. Fode espere kiksoz pa deranze nou toulede, lespri pa pou sanze. Ki nou sa de, sa de ki ti destine. Yeah, yeah, yeah. Lamour, fode asize, fode etidie avan li al pli profon. Fode ki ou asire, vreman asire stabilite ou pozision. Pli nou de nou kominike, pli lamour nek ogmante. Pa pe kasiet nanye, pa pe ena sekre. Samem sa ki so lakle, lakle laverite. Samem ki fer lamour vinn pli serye, vinn pli serye, vinn pli serye. Dan bann bal mo bez, sel sa pa gagn invite. E laba ou bizin mont avek ou fam marye. Bal mo bez tou fami, zot pou bengn ou dan bidon. Vey de ou kapav pey domaz bitasion. Si ou le kavalie bouze, pa bizin nom li siwo. Si ou le kavalie valse, pa bizin nom li siwo. Siwo, siwo, avoy dan mo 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 siwo. Siwo, avoy dan mo siwo. Inn ariv mo tour prezan. Depi 7 er mo la, lao dan sime Roson, pa ena pou monte, pa ena pou desann. Kerlis madam marye, li pe met lakord dan mo likou. Lao dan sime Roson, pa ena pou monte, pa ena pou desann. Kerlis madam marye, li pe met lakord dan mo likou. Alala, si ou krwar mo manti, me si ou krwar mo lalang, get sa mak lakord dan mo likou, pile ou ba, ayo, si ou krwar mo manti, me si ou krwar mo lalang, get sa mak lakord dan mo likou. La ou le retourne, mo ki sa pli bon zom prezan. Tou sa insilte, ou insilte mwa devan mo paran, devan mo dalon. La ou le retourne. La ou le retourne. Ek mo ki ou interese prezan. Tou sa maltrete, ou ti maltret mwa devan ou paran, devan ou dalon. La ou le retourne. Me pouki ou pran mwa ou? Mo konn dans sega, mo konn dans moudja, mo le fer ou kone mo kapav bare. Mo kapav bare, mo kapav bare ziska bomatin. Mo konn dans sega, mo konn dans moudja, mo le fer ou kone mo kapav bare. Mo kapav bare, mo kapav bare san inpoz mwa. Met ou zip sere bel bel, pa banal ba bare. Bare! Al ba bare, lapousier monte, nou pa arete. Met ou zip sere bel bel, pa banal ba bare. Al ba bare, lapousier monte, nou pa arete. Envoyez la flamme, envoyez la flamme. Ha, ha. Eh oui, comme tous les jeudis soirs, nou bril lasal. Demande ki pe arive dan lavi, pli ale nou vwa bann kiksoz ki pe arive, personn pa kone ki pozision nou ete. Sa lavi pli ale zour an zour, pe vinn pli konplike, nou fek pe dialoge, be nou de ti zorzi, sa fer mo tann de ti zorzi inn tonbe. Malin zot de ti rok depi inn marye, zanme mo tann zot dan diskision, enn sel kou mo tande ki zot inn kite. Konbien nou ki perdi lavi dan bann aksidan ki pa ti merite, ki ou a fer inn arive, personn pa kone, me si ti pou arive. Se lavi sa. Konbien ki'nn sey predikte ki pou arive? Se lavi sa. Pa zame pran laraz ek tou sa ki pe arive. Se lavi sa. Dan lavi tou sa ki pe arive. Zoli dir. Me tousala, de so manier trase dan lavi. Sel fason li kone pou li nouri so fami. Pa bizin dir, boukou ti dimoun, kokin gran dimoun. Sa pa ti zot dezir, mo krwar ti zot neseser. Mo granmama, li get manier lavi la deroule. Pran mwa dan so lebra la, li dir mwa mo baba. Priye Bondie, parol mo granmama ti dir mwa. Priye Bondie baba, pou to pa gagn lamizer. Priye Bondie, parol mo granmama ti dir mwa. Priye Bondie baba, pou to pa gagn dan lemal. Priye Bondie, parol mo granmama ti dir mwa. Priye Bondie baba, pou to pa gagn lamizer. Priye Bondie, parol mo granmama ti dir mwa. Priye Bondie baba, pou to pa gagn dan lemal. Ti la la, ti le, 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 le. Ti le, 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 la, la. Ti le, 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 ti le, le, le. Ti le, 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 la, la. Ti le, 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 ti le, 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 ti le, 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 la, la. Ti le, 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 ti le, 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 ti le, le, Et voilà, c'est bien sûr Kabani. Salut à Jen Sop. Salut à toi. Mo pe promne Sindien, ni lagrim ares al Lekler. Mo zet enn koudey divan laport studio Lekler. Mo remark lanons prozeksion enn film spektakiler. Mo pran mo biye zis taler, mo rant a linteryer. Ki zoli film ki ti zwe, ki kalite, fode get sinema. Sa ti fer mwa diboute andan lasal, mo Et bien sûr, nou pou al du côté de Milan, en Italie, nou al fer enn buonasera, Frédéric, buonasera. Ala kantare la sega. Ha, ha. Parski La Réunion bien zoli, mo ti amenn kamera. Pou mo tir foto so montagn, tou kiksoz ki extra. Me la mo trouv mwa dan lasal, ayo, mo pe kwa, kwa, kwa. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki ti zwe pou mo riye ziska pis dan kalson. Ah, ah. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki ti zwe pou mo riye, fer mwa mouy mo kalson. Ki zoli film ki ti zwe, ki kalite, fode get sinema. Sa ti fer mwa diboute andan lasal, mo zigile lor sofa. Ki zoli film ki ti zwe, ki kalite, fode Ah, ciao, Federica, benvenuto. Donn linpresion li erotik ou pornografi. Me pandan ladire prozeksion, se enn lot sansasion. Enn melanz de kri, de kwa, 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 de mwa mouy mo kalson. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki ti zwe pou mo riye ziska pis dan kalson. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki ti zwe pou mo riye, fer mwa mouy mo kalson. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki ti zwe pou mo riye ziska pis dan kalson. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki ti zwe pou mo riye, fer mwa mouy mo kalson. Saka peye dan lasal, tou ti riye, mwa osi mo ti kwa, kwa, kwa. Ki zoli film ki Et bien sûr, le grand Jean-Claude Gaspard, légende de la musique mauricienne. Et voilà, c'est le www.radiomaurice.com. Et maintenant, et voilà, maintenant, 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 nou pou termine cette soirée de maintenant, ziska li termine avek, nou al du côté de Milan avec le mix de ce monsieur qu'on connaît très bien. Alors donc, mo panse li finn pare. Eski to finn pare, Gaël? Ah ouais, Gaël inn pare. Alor, Gaël, mo donn twa lantern, et voilà, to fer to ti mix ziska nou termine lemision. Alors, prends ton temps, fais-le kouma to abitie fer li. Ala li la. Ale, Gaël, to'nn pare? Voilà, il est prêt, on y va. Bouze, bouze. Avoye laflam, avoye leker, nou ale, Gaël Mix, mezami. Ale, mo retrouv laflam, mo retrouv laflam. Un salut et bonsoir à Vanessa René du côté de Marseille. Salut à toi, Vanessa, bienvenue, ça fait plaisir de te voir. Roule, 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 samem sa. Roule, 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 nou seka. Pa roule, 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 lerin la. Roule, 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 anba anba. Aha. Roule, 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 samem sa. Kouma soley ki pe briye dan lesiel. Aha. Sa lamizik sa li pe sof nou leker. Sof leker. Kouma dilo sot dan lasours vinn larivier. Sa sante la sorti direk dan nou leker. Kouma soley ki pe briye dan lesiel. Sa lamizik sa li. Eh oui, pa bliye ki mo pou la avek zot samdi swar pou lemision de Kot Zot. Sa sante la sorti direk dan nou leker. Nou pe sante pou nou enn finn abitie. Pou sa lakey ki nou finn. Ale, avoye laflam, avoye leker. Met nou baryer, difikilte enn kote. Nou touzour la pou nou. Ah, nou termine sa dernie er la avek bote. Roule, roule, nou seka. Wa roule, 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 lerin la. Roule, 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 anba anba. Roule, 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 samem sa. Roule, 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 nou seka. Wa roule, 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 lerin la. Roule, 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 anba anba. Roule, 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 samem sa. Ale, nou fer Nala danse, avoy zot ti sat, avoy zot leker, avoy zot laflam, fer ti sat danse se swar. Vas-y, Nala, vas-y. Donn mwa ti sign ki mo finn fer pou demar avek twa, baba. Donn mwa ki fer, minit finn sone, mo pa koumanse. Kan to finn ale, diri lor dife ape brile gate. Kote twa titinn, kan to pou rantre ki nou pou koze. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans maltret mwa, la touzour mo mama, lamem kan to sou, enn la ki to pou sorti, to tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans maltret mwa, touzour mo mama, lamem kan to sou, enn la ki to pou sorti, to tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Dimoun finn dir mwa ki to kontan bwar boukou, me mwa mo sot lwin, mo vinn rant dan to lasies. Dimoun finn dir mwa ki to kontan bwar boukou, me mwa mo sot lwin, mo vinn rant dan to lasies. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans maltret mwa, me touzour mo mama, lamem kan to sou, enn la ki to pou sorti, to tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. Kan to bwar boukou rom, apre to tom dan kann, to koumans maltret mwa, me touzour mo mama, lamem kan to sou, enn la ki to pou sorti, to tom dan kanal, kouma dir enn zanfan. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. Pase li, ale. Vas-y, Gaël, vas-y, Gaël. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. Vas-y, Yannick, danse, Yannick. Bate mo sante, sa nou kiltir pa ignore, les to lekor anporte, ale vini nou danse. Karavann la bate mo sante, sa nou kiltir pa ignore, les to lekor anporte, ale vini nou danse. Sega, sega, sa nou bann zanset finn kite. Alepok esklav ti sante pou bliye zot soufrans. Sega, sega, sa nou bann zanset finn kite. Alepok esklav ti sante pou bliye zot soufrans. Apre plizier zenerasion, nou sega touzour li ankor lamem. Pou fer nou rapel dan memwar seki traverse. Sa mo kiltir, mo langaz, mo lamizik, non zame mo pou abandone. Ki zot ti rekonet parmi patrimwann mondial. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. Vas-y, Gaël. koute. Ale vini nou danse, karavann a bate mo sante. Sa nou kiltir pa ignore. Les lekor rakonte. Ale vini nou danse. Sega, sega, sa nou bann zanset finn kite. Alepok esklavaz ti sante pou bliye zot soufrans. Sega, sega, sa nou bann zanset finn kite. Alepok esklavaz ti sante pou bliye zot soufrans. Apre plizier zenerasion, nou sega touzour li ankor lamem. Fer nou rapel dan memwar seki traverse. Sa mo kiltir, mo langaz, mo lamizik, non zame mo pou abandone. Ki zot ti rekonet parmi patrimwann mondial. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo. Kase Zozi, kase Lili, kase Gaël, o ti lala e lolo, kase Janik, kase Moun, kase Lili. O ti lala e lolo, alala nala. Ayo. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. Bouze Marie-Dorine. O ti lala e lolo, kase Marie-Dorine. Ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, o ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. O ti lala e lolo, ti lala e lele, o ti lala e lolo, le lolo lile. Alor nou ale tou letan, li dir. Aha. Sa ti koumanse par enn lamitie, lamitie ki finn grandi, nou finn tom amoure. Mo ti promet twa sinserite, lamour fidel pou fer tou le boner, pou fer tou neseser. Zour an zour, lane apre lane, mo trouv twa finn distanse. Me mwa, mo pa ti panse si sa li pou arive. Azordi nou finn separe, me mwa mo tris, mo napa zwaye, dir mwa ki to oule, ki to'nn deside. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nepli kone si to kontan. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nepli kone si to kontan. Zis tousel. Et voilà la petite Jessie, la petite Jessie à la danse ce soir, mes amis. Allez nous joindre Jessie sur la salle. Avoye leker, avoye laflam pou Jessie. Ena dan mo lespri, to tousel. Wi, to tousel. Zoli parol ki to ti dir mwa, to ti promet mwa to pou res ar mwa pou leternite, nou pou viv a de. Azordi lamour la li finn anvole, pa ti panse ki to pe vinn zwe ar mo santiman. Mo finn perdi tou mo letan vre. Tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nepli kone si to kontan. Wi, tou letan, mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nepli kone si to kontan. Desizion nou de ki finn pran, wi, par lafot nou bann paran, sa pa finn dir lontan. Finn fer tou pou ki nou divize. Diskision, traizon, san zame trouv okenn solision. Fer tou pou interonp nou relasion. Tou letan se zot ki ti ena rezon, finn get ras kominote. Tou mo ti bien ki mo posede. E pou mwa tousala pa ti inportan. Se nou lamour ki ti pas avan. Un salut à Nathalie et sans oublier Tony Smulders du côté de Nuenen en Hollande. Salut à toi, Nathalie. Mwa mo finn fer tou pou ki to kontan dan sertin moman. Mo nepli Nou ale, Gaël, nou ale, Gaël. Ha, ha. E bien sir, zot ekout Kabane. Priye Bondie ansam. Sa kafe nou ena lasans, nou kapav viv dan lanbians, dan nou ti lil tropikal. Aha. Leve lame lao. Priye Bondie ansam. Mem parfwa lavi li bien dir, malgre sa nou gard nou sourir. Dan nou ti lil tropikal. Mo krwar la mo ti dimann twa, letan mo ti pe konpran. Aha. Kifer Morisien konn met lanbians. Wi, bien sir. Abe mwa mo pou reponn twa, sa li ti toultan koumsa. Depi nesans, nou ena sa dan nou disan. Apre sa mo ti pe kone, sa tou letan mo remarke. Dir mwa kifer Morisien gard so sourir. Pa bizin to etone, me sa travay Bondie. Sa nou lasans, nou ne ar sa lor nou pei. Polites, lazantiles, wi, samem nou rises. Si nou perdi sa, nou lavi pou dan lasesres. Lakey, labonn imer, samem nou vre valer. Anou montre dan nou leker ena saler. Leve lame lao, priye Bondie ansam. Sa kafe nou ena lasans, nou kapav viv dan lanbians, dan nou ti lil tropikal. Ala la, dete. Leve lame lao, anou priye Bondie ansam. Mem parfwa lavi li bien dir, malgre sa nou gard nou sourir. Dan nou ti lil tropikal. Ale kase nou, ale Gaël, ala li la, mama, roule le sega. Bel lafiesta ti deroule, letan bis la rant bor lamer. Bater ravinn reini, zot dir sega sa nou lavi. Mwa mo ti pas par la, rann zeze, pran inpe ler, nou get tam-tam, nou apresie, zot kriy vini, napa ezite. Kan to tann sa sega, to napena traka, tipa tipa san tralala, to roul roule anba anba. Kan to tann sa sega, to napena traka, tipa tipa san tralala, to roul roule anba anba. Kanto kanto la, kanto kanto la, kanto kanto la, to dans sega. Kanto kanto la, kanto kanto la, kanto kanto la, to dans sega. Kanto kanto la, kanto kanto la, kanto kanto la, to dans sega. Kanto kanto la, kanto kanto la, kanto kanto la, to dans sega. Fode get kouma Ti Zoz, li tray so ves, li kas lagorz. Kase. Lora met so tchoula, fode tann sa, samem sega. Matant inn fatige, li ti abriye pou al dezene. Lanbians ti tro dife, li kit lasiet trap maravann. Kan to tann sa sega, to napena traka, tipa tipa san tralala, to roul roule anba anba. Kan to tann Ah, ciao, Antonio de Lisa, ciao, buonasera, benvenuto. Anba anba. Kanto kanto la, kanto kanto la, kanto kanto la, to dans sega. Kanto kanto la, kanto kanto la, kanto kanto la, to dans sega. Ame mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan bonbon. Aha. Si mo ti kontan bon gouzon, dimoun perdi mo lavi. Ame mwa, mwa enn bon garson, mo pa kontan touse. Si mo ti kontan touse, zot dimoun perdi mo pwagne. Akoz enn bout pwason sale sou nou pa perdi mo lavi. Akoz enn papay maf madam, mo perdi mo pwagne. Akoz enn bout pwason sale sou nou pa perdi mo lavi. Akoz enn papay maf madam, mo perdi mo pwagne. Sa fer mo plezir madam, mo krwar mo fini dezir. Ou invit mwa kot ou madam, me pou mo vinn dezene. Kan mo vini dezene, mo bizin enn ti deser. Pou desann mo manze ayo lor mo lestoma. Madam, dir mwa koumsa, get lor tab letan dan lakaz. And ciao to Salerno, Salerno. Benvenuto lo Salerno. Vanessa René, allez, balancez, bougez. Jenny Gadas, vas-y, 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 vas-y. Ame wi madam, pa ti mane, an. Nala Emoun, wi, Nala Emoun. Pa koz enn papay mak, madam, mo pou perdi mo pogne. Pa koz enn bout koson sale si nou pa perdi mo lavi. Pa koz enn papay mak, madam, mo pou perdi mo pogne. Ala gro Toto finn sofe, imazinn sega li kriye, Mamadou ramenn mo ravann, seswar mo pou met lafaya. Lafaya tanto kot Yaya, li pou kas lakaz dormi deor, program griyad bouyon krab, ti romarin aranze souf leko. Ala gro Toto finn sofe, imazinn sega li kriye, Mamadou ramenn mo ravann, seswar mo pou met lafaya. Koze mama. Ti tontann son li drese, li kriye, tansion bare lakes. Tou lepep kriye samem sa, kabann, kabane, li rantre. Mazoli napa ki li pa rat, pous so lazip li vini. Ar lagam li bouz so larans, lafaya leve kot Yaya. Kas barak met lafaya, kas barak met lafaya, kas barak met lafaya, full faya leve kot Yaya. Kas barak met lafaya, kas barak met lafaya, kas barak met lafaya, full faya leve kot Yaya. Kas barak met lafaya, kas barak met lafaya, kas barak met lafaya, full faya leve kot Yaya. Full faya roul to waya, kas lakaz dormi deor, full faya la pena sega, lafaya tanto kot Yaya. Swar, mo tann rwaya rwaya lot kote. Mo leve galoupe la, mo dimande ki'nn arive. Mo dir mwa pa'nn ariv nanye, selman ena larm dan to lizie. Mo konpran finn ariv kiksoz pou to pe plore. Ayo mo ser, dir mwa ki finn arive. Pa bizin ki to gard andan, taler to toufe. Dir mwa sa finn fer de zour depi mo mari finn ale. Get ziska zordi li pa retourne. Ah, koumsa li finn ale. Li'nn al rod lavi laba lor lamer. Pa dir mwa ki li'nn al fer. Li finn al trase pou swagn so fami Toto. Ah, koumsa li finn ale. Li'nn al rod lavi laba lor lamer. Pa dir mwa ki li'nn al fer. Li finn al trase pou swagn so fami Toto. Yer oswar, mo tann rwaya rwaya lot kote. Mo leve galoupe la, mo dimande ki'nn arive. Mo dir mwa pa'nn ariv nanye, selman ena larm dan to lizie. Mo krwar finn ariv kiksoz pou to pe plore. Ayo mo ser, dir mwa ki finn arive. Pa bizin ki to gard andan, taler to toufe. Dir mwa sa finn fer de zour depi mo mari finn ale. Get ziska zordi li pa retourne. Ah, koumsa li finn ale. Li'nn al rod lavi laba lor lamer. Pa dir mwa ki li'nn al fer. Li finn al trase pou swagn so fami Toto. Ah, koumsa li finn ale. Li'nn al rod lavi laba lor lamer. Pa dir mwa ki li'nn al fer. Li finn al trase pou swagn so fami Toto. Don't panic, come back again. Don't panic, come back again. Sega dancehall, dancehall, sega, sega dancehall, dancehall, sega. Brr, brr, brr. Hey yo, bless, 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 bless. Okay then, boy. Yeah, yeah. Tap lame ansam ar nou. Okay. Sega kiltir morisien, tap lame ansam ar nou. Ah, tape lame, nou ale, tape lame. Roule, roule, Ingrid. Salut, Ingrid. Vas-y, Gaël. Ale, Marie-Dorine. Roule, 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 anba, anba. Ale, Antonio, ale, Antonio. Aha, Pixie Dust, roule, li dir. Vas-y, Yannick. Oh là là, ha, ha. sega la pe zwe, nou lekor anflam. Sega samem nou leritaz, so vibrasion donn nou kouraz. Sega samem nou leritaz, dan zil sega zwe dan tou lakaz. Samem sa. Mixe nou sa dancehall sega, nou anvi dans sa, sa nou li sa. Nou roule lor la. Ok. Tap lame ansam ar nou. Sega kiltir morisien, tap lame ansam ar nou. Yeah, yeah. Gabane siki roule la. Un salut à Sastri, à Mourougam. Salut à toi, Sastri. Anba, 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 anba. Willy bounce, Willy bounce, Willy bounce. Ok, damn. Tap lame ansam ar nou. Sega kiltir morisien, tap lame ansam ar nou. Kabane zigile roule. Décidément. Décidément. Roul ma tat, roul ma tat, twa pe get mami, roul ma tat, Jordan. Hey, get maniak la, konpran mek sek twa, tansion to pwa. Kas li pa kas tou, ah non. Balans gos drwat. Poum poum kat pat, bez li kout savat, fer li roul ma tat. Solire anvi gagn babani, solire anvi kabatini, solire finn anvi fer toupi, solire anvi tip tilipi, bang so latet. Roul an plas, roul an plas, roul an plas, zigil an plas, roul an plas, roul an plas, roul an plas, zigil an plas. Tire perse mek sek, li tapi sa ras so mintek, kot li bose kouma tek-tek, li finn kole kouma mara so koko. Kas lirin pou mwa matant, kas lirin pou mwa kouzinn, kas lirin pou mwa matant, kas lirin pou mwa kouzinn. Tang fouy trou, trou fouy tang, ki li fouye tang fouy trou. Trou fouy tang, ki li fouye. Roul an plas, roul an plas, zigil an plas, roul an plas, roul an plas, roul an plas, zigil an plas. Balans gos drwat, poum poum kat pat, bez li kout savat, fer li roul ma tat. Solire anvi gagn babani, solire anvi kabatini, solire finn anvi fer toupi, solire anvi tip tilipi, solire. Un, deux, trois, levez les bras. Quatre, cinq, six, mettez-nous, sept, huit, neuf, dans mon panier, neuf, neuf, neuf. Bate mame. Sak labou, donn koko limon, disik lamon, te gate tay. Tape lame, tout le monde. Tape lame. Kas lerin kouma Amerikan, sa kouma ti maki ti kin. Alala, avek bouton maspin, akselere, pa bliye pes frin. Jean-Claude, aret fer to kokin. Vini ale bous to lerin, tipa tipa to vini lor terin. To bouze, to bouze to ti lerin. To lor mwa, mo lor twa. Pa kil twa, me to pa kil mwa. Kas, pa kas, tou sa mo tchoula. Sega tchoula, mama, sega tchoula. Makoudou pin, makoudou, makoudou, makoudou pin. Makoudou, makoudou, makoudou pin. Makoudou, makoudou, makoudou pin. Makoudou pin. Makoudou, makoudou, makoudou pin. Makoudou, makoudou pin. Makoudou, makoudou, makoudou pin. Pin, pin. Sega tchoula. Sega tchoula. Mama sega tchoula. Kete sega tchoula. Alala sega tchoula. Bate mame. Twa si to kontan roul mwa, to tou twa e tou de bakara, to ti tou twa ansam ek Salma, ek de e dans anba anba. Twa si to kontan roul mwa, to tou twa e tou de bakara, ti tou twa ansam ek Salma, ek de e dans anba anba. Lezak labou, donn koko limon, disik lamon, te Lavani, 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 aha. Lavani, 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 lavani. Alala, dodo baba, nou ale. Aha. Mo rapel bien lontan letan Zilda sant sega. Tou dimoun antoure lor laplaz Mon Choisi. Zino so ravann dan so lame, bate sa lapo mola. Pa pou ena regre ni remor, si ravann defonse, personn pa pou ena tor. Zilda dimann sizone, sizonn sa lapo mola. Zino nek azarde la, li bat lor rebor. Gete ki arive, tou dimoun pe danse. Ena boutey dan lame, e twa pa ros met lagam. Ayo.